Үтүө күнүнэн, күндү табаарыстар, доҕоттор! Бүгүн биһиги бу Вячеслав Шипуткин алмаас резиденнэрин хабыр хапсыһыылара диэн кинигэтин кинигэтэ сахалыы тахсыбытын презентациялыы муһуннубут. Манна бааллар Михаил Семенович Санников, Виталий Николаевич Васильцев, саха киһитэ барыта билэр дьонноро, Штыров көмөлөһөөччүтэ Маргарита Сергеевна Нифонтова, Артур Николаевич Алексеев, тылбаасчыт Павел Романович Нестроев уонна Афанасий Васильевич Мигалкин, Владимир Афанасьевич Григорьев, уонна биһи кэннибитигэр бааллар Николай Николаевич Колодезников уонна Вероника Павловна Попова. Так, биһи оттон бу онлайн ситиминэн биһиэхэ бүгүн холбонуохтара Тоҕус бу республика эмиэ биллиилээх политическай деятеллэрэ диэн деятеллэрэ Владимир Ильич Птицын, Ил Түмэн билиҥҥи депутаттара Юрий Михайлович Николаев, Владимир Михайлович Прокопьев кыттыахтара уонна оттон бу Биһиэхэ кырдьаҕа эмиэ Мирнэй куорат биллиилээх алмаас биллиилээх салайааччыта Анатолий Тарасович Попов уонна Томпо улууһун депутаттарын Советын мунньаҕын председателэ Шадрин. Дьэ билин бу кинигэ туһунан этиллэр буоллаххаттан кини сахалыы тахсыбыта диэн биһиги алмаас компаниятын АЛРОСАны өрүү ким даҕаны тыыппатах, өрүү баар, туох даҕаны баайы-дуолу оҥорор тэрилтэ быһыытынан туох ханнык да проблемата суох олох үчүгэйдик олорбут тэрилтэ курдук саныыбыт. Онтон бу кинигэ, бу кинигэ алмаас резиденнэрин хабыр хапсыһыыта диэн бу компанияны суох оҥорор эбэтэр кини бу Саха сиригэр Саха сирин кыттыгастаах компаниятын быһыытынан баарын-суоҕун суох баар буолуутун улаханнык ырытар, көрөр гына бу көрө ырытыллыбытын хайдахтаах хабыр хапсыһыыларга компания салайалтата сылдьыбытын туһунан бу кинигэ кэпсиир. Кинигэ кэпсиир. То манна бу кинигэ ис хоһоонун билиһиннэрэргэ мин аан бастаан гынан тылы биэрэбин. Ол кэмнэргэ Государственнай мунньах ол кэнниттэн Ил Түмэн депутатына депутата Саха сирин биир биллэр көстөр киһитэ Михаил Семенович Санников бу кинигэни эһиэхэ билиһиннэриэм. Ытыктабыллаах бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтара, Сэбиэскэй Союз саҕаттан биллэр журналист уонна кэлин биллиилээх суруйааччы Вячеслав Иванович Шеплеткин дьоһуннаах үлэтин сахалыы тылынан саҥардыбыттарын Павел Романович Нестроев саха тылынан саҥардыбытын бүгүн биһиги ырытабыт, дьүүллэһэбит. Бу кинигэ биһи бэккэ билэр уһулуччулаах государственнай политическай деятель Вячеслав Анатольевич Штыров АЛРОСА хампаанньаҕа хаһан үлэлии тиийбитин уонна туох үлэни ыыппытын, хампаанньаны хайа таһымҥа таһаарбытын кэрэһэлиир улахан айымньыны дьүүллэһэбит. Онно кэпсэтэбит, норуокка тиийдин диэн. Бу кинигэ сүрдээх нууччалыыта даҕаны уонна сахалыы тылбааһа сүрдээх хомоҕойдук дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийимтиэ, хайа баҕарар көлүөнэ сөбүлээн ааҕар кинигэтэ буолбут диэн мин бүгүн бу кинигэ сүрүн айыыларыгар, суруйууларыгар тохтоору тураммын бэйэм санаабын тиэрдэбин. Вячеслав Анатольевич уһулуччулаах государственнай политик быһыытынан биһиэхэ бу хампаанньаҕа үлэлээн буолбакка, тутуу миниистиринэн, вице-президенинэн уонна правительство председателинэн бэйэтэ төрөөбүт-үөскээбит республикатыгар, Саха Республикатыгар үлэлээбитэ. Ол кэннэ АЛРОСА тиийэн баран эргийэн кэлэн уһун кэм устата бастакы салайааччы быһыытынан салайбыта. Ол онтон биир көрүҥүн бу хампаанньаны алмаас хампаанньатын саҥалыы тэрийэн хостуур эрэ тэрилтэ эбит буоллаҕына кинини аан дойду таһымнаах хампаанньаҕа таһаарбытын туһунан бу кинигэ сүрдээх чуолкайдык кэрэһэлиир уонна айымньы быһыытынан таһаарыллыбытын да үрдүнэн боччумнаах миэстэлэрин баар дьиннээх буолбукка олоҕуран суруллубут диэн мин этэбин. Тоҕо оннук этэҕиний диэҥҥэ буоллаҕына аан тылы суруйууга биллиилээх суруйааччы Дмитрий Федосеевич Наумов бу дьоннор дьиннээх бааллар диэн кинилэр кимнээх буолалларын, дьиннээх ааттара кимнээх буолалларын киирии тылга суруйан быһаарда. Чэтинниктэри этэн туран мин бэйэм бу кинигэҕэ тохтуур эбит буоллахха манныкка бэйэм санаабын этэбин. Дьиҥинэн, олох ыарахан балаһыанньа үөскээбитигэр, бары билэрбит курдук, хампаанньа охтубутун кэннэ диэн уонна төттөрү таҕар туруо дуу, турумуо дуу диэн балаһыанньа үөскээбитигэр таһаарыылаахтык үлэлии олорор республикабыт вице-президенин, правительство председателин онно анаабыттара. Тоҕо анаабыттара мин саныахпар, Вячеслав Анатольевич бу хампаанньа бэйэтин титулун уларытарыгар эбэтэр бэйэтин статуһун уларытарыгар бастатан туран кини сүрүн оруоллаах дөкүмүөнү суруйууга Россия, Саха сирэ уонна хампаанньа бэйэтин үлэһиттэрэ хастыы бырыһыаннаах бу тэрилтэни тэрийиэхтээхтэригэр кини бэйэтин билиитин-көрүүтүн, теоретическэй билиитин-көрүүтүн уонна аламаас үөскээбит сиригэр үлэтин саҕалаабыт буолан, ис хоһоонун үчүгэйдик билэр буолан, бу дьыаланы Российскай Федерация таһымыгар бигэргэттэрбитэ. Мин саныахпар, уруккаттан да өйдүүр этим уонна бу кинигэни ааҕа сылдьан өйдүүбүн олох итинтэн тирэҕирэн бу дөкүмүөнү бэлэмнээн, күүстээхтик бэлэмнээн Ол онно кини бэйэтин билиитин, көрүүтүн билэннэр манна анаабыттара буолуо диэн Россия салалтата даҕаны уонна маннааҕы республика салалтата онно сөпсөспүтэ буолуо диэн толкуйдаахпын. Ону хайдаҕый диэҥҥэ манна кинигэҕэ үчүгэй баҕатык суруллар. Икки өттүттэн ыарахан балаһыанньа. Тиийэн баран хампаанньатыгар кадры талыыга Уларытыылары киллэрэр, ону биллэн туран үлэлии олорбут дьоннор сорох сөбүлүүр, сорох сөбүлээбэт. Ону сааһылаан бэйэтин хамаандатын тэриниитигэр сүрдээх улахан үлэни ыыппыта, ону бу кинигэ эмиэ чуолкайдык быһаарар. Ким ханнык оруолга хайдах олорбутун уонна Россияттан кэлбит киһи, бу үс пынан аатырар киһи Россия мнениетин тиэрдэн хампаанньа иһэр уларыйыылары, кадр уларыйыытын утара сатаабытын чуолкайдык уонна дьиҥнээҕинэн сырдатар диэн мин бэйэм санаабын тиэрдэбин. Комбинат тутуутугар буолар ити кадрдары сааһылаабытын кэннэ комбинат тутуутугар бу производство кыраайыгар тиийбитин уонна атын кэҥээһин буолбатаҕына, атын хостооһуну оҥорботохторуна комбинаттарын күүһүрдүбэтэхтэринэ, олох үс сылынан бүтүөхтээх диэн Вячеслав Анатольевич этиитэ бу манна бу кинигэҕэ эмиэ чуолкайдык тиэрдиллэр. Уонна иккис үлэтэ буолла бу производство кэҥэтии боппуруоһун күүскэ кини туруорар. Хайаан да бу дьыала барыахтаах диэн. Ол ити биир компаниятыгар, онтон Россия буоллаҕына Россия бу Комдрахметыттан саҕалаан үп миниистирэ уонна правительство үлэһиттэрэ эмиэ бу хампаанньа уларыйыытын сөбүлээбэккэлэр күүстээх утарсыы буолбутун бу айымньы эмиэ төһө да литературнай, художественнай айымньы буолбутун иһин чуолкайдык көрдөрөр. Ол буолбут дьыала. Биһиги көлүөнэ итини баттаспыппыт уонна бу Саха сирин олохтоохторо буолан биһи ону үчүгэйдик өйдүүбүт. Манна правительствоҕа үлэлээбит, Ил Түмэҥҥэ үлэлээбит дьоннор кэлэн олоробут уонна көрө да олороллор, кыттыһыахтара. Онон иккис улахан утарсыыта бу Россияҕа киин сиргэ Москваҕа государственнай структуралар утарсыылара сүрдээх күүстээх этэ диэн. Онно Вячеслав Анатольевич туох быһаарыыны ылыммытын эмиэ биһи билэбит, ону манна бу кинигэҕэ киллэрбиттэр. Юридическай адрес Мирнэйгэ хаалар, онтон Москваҕа биһи бэйэлэрин кытта киирэн быһаччы баһар кыахтаахпыт диэн управлениены Москваҕа тэрийэр. Ол онно эмиэ бу манна суруллар Москваҕа тоҕо көһөбүтүй, хайдах буолуохтааҕый, бу үлэлии олорор сирбититтэн тоҕо барабытый диэн. Онтон бэйэбит атыылыахтаахпыт диэҥҥэ атыылыыр тэрилтэни Москваҕа тэрийэн, холобур, Союз бириэмэтигэр тыыс да бары билэбит, биллэр Дибирси кытта Сэбиэскэй Союз быһа контрактмет нөҥүө олорбута, онтон бу компания бэйэтэ атыылааһыҥҥа таххарыгар эмиэ Вячеслав Анатольевич күүстээх туруорсуута уонна онно үлэлии сылдьыбыт киһини агитациялаан онно үлэни хаҕалаабыт эмиэ бу биир улахан хамсааһын буолар. Ол ону эмиэ компания тылаабатын барыта бу контрактын нөҥүө барыахтаах диэн утарсаннар эмиэ моһуок бөҕөнү көрдөрбүттэрин бу кинигэ арылхайдык туоһулуур. Онон дьэ бу манна иккис чааһыгар үчүгэй баатык суруйаллар. Ону мин манна ааҕааччы бэйэтэ туоҕа сыаналыаҕа ханнык киһи хайдах туох ньыманан утара сатаабытын уонна Вячеслав Анатольевич Штыров диэн салайааччы бу олох атыннык барда, кинини хайаан да тохтотуохха наада диэн олох бэйэлэрин кытта кэпсэппиттэрин бу ааптар олох чуолкайдык көрдөрөр. Онон ити диктэри оҥорон үлэлэри ыытан баран бу Компания хайдах кэҥиэхтээҕий диэҥҥэ буолла диверсификация үлэтэ барыахтаах диэнигэр эмиэ дьоннор өйдөөбөттөр. Это биһи алмааһы хостуһуй дьоммут атыылыыр буоллубут. Аны ол геологияны уонна тугунан хайдах атын салаанан хайдах дьарыктаныахтаахпытый диэн ол онно эмиэ утарыы буолар. Онно то биһиги бу бэйэбит таспытыгар уонна наадалаах геологияны уонна ньиэп-газ боппуруостары күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн быһаарар. Онон итинниктэри бу кинигэ бастакы аҥаарыгар суруллубутун кэннэ кэнниэр баар. Ону манна үлэлээбит дьоннор бааллар. Гээһи ылыыларыгар эмиэ гээс үһүс уочаратын ылыыларыгар эмиэ улахан утарсыы буолар. Ол онно этиэхтэрэ манна баар дьоннор хайдах буолбутун гээһи үһүс уочаратын хайдах балаһыанньаттан таһаарбыттарын уонна гээс үһүс уочарата хайдах тутуллубутун уонна бу энергетиктэр хайдах кэпсэтиинэн компания сорҕото буолбуттарын эмиэ манна сырдатыллар бу кинигэҕэ. Онон дьэ мин этиэх тустаахпын Бу баларын холбоон этэр буоллахха, Вячеслав Анатольевич компанияны олох атын көрүҥҥэ таһаарыыга уонна интеграцияны саҕалаан атын салаалары эмиэ киллэриигэ компания иһигэр уган туох баар социальнай боппуруостарын хамнастан саҕалаан ханна сынньаналларыгар тиийэ уонна ханнык хайысханан хостооһун барыахтааҕын ханнык сирдэргэ баай сытарын иһин барытын билиилээх киһи буолан бу кинигэҕэ биир дьоһуннаах миэстэнэн Вячеслав Анатольевич дьиэ кэргэнин ахтыбыттара буолар. Онон кини дьиэ кэргэнэ ийэтэ геолог, аҕата байыаннай, ол туһунан үчүгэйдик суруллар. Уонна бу, бу дьиэ кэргэн оҕотун иитиитигэр сабыдыалын туох удьуортан турарын эмиэ ааҕааччыга чуолкайдык тиэрдиллэр гына суруллубут. Мин Анатолий Тихоновы кытта көрсөн кэпсэппит билэр киһим, онон Вячеслав Анатольевич олох сирэйдиин-харахтыын, тыллыын-өстүүн үүт-үччү аҕатын курдук чуолкай быһаарыылаах, кэпсэтиилээх. Онон бу ийэтэ даҕаны, аҕата да быһаччы быһаарыылаах салааҕа сылдьыбыттара киниэхэ. дьайар диэн уонна бу хамсаныыта, имсэниитэ, хаҥата-эҥэтэ олох байыаннай аҕатыгар олох чуолкай киниттэн ситимнэммитэ эмиэ бу кинигэҕэ суруллар тыллыын-өстүүн. Онон ити итинниктэри этэн туран наһаа уһаабат наадаттан аан дойду таһымыгар киирсиигэ бу хампаанньа хайдах буолуохтааҕар аан дойду таһымыгар таххаллар. Ол эмиэ суруллар. Хайдах гынаннар бу атын Эмиэрикэлэр киирэннэр дебирси суулларыыга, онно Анголаны тарда сатааһыннара, аны Комдрагмы байынан Америкаҕа тахханнар бу манна суруллубут Барашек уонна Кирков диэн, ону Россия олохтооҕо барыта билэр, Козленок уонна Бычков диэн дьоннор Комдрагменты тобоҕолообуттара. Онон манна Бу дьоннор бааллар атыылаабыттара, ол гынан Россия халалтата суох атыылаабатахтара чуолкай, кимиэхэ барыта өйдөнөр. Ыллылар даҕаны Комдрахмет государственный тэрилтэ ылла даҕаны хайдах тас дойдуга таһааран ыскайдаан киирэн барыаҕай. Онон Россия салалтата компанияны олох атыннык оҥороору гыммытын Вячеслав Анатольевич бу Российскай Федерация уонна аан дойду таһымыгар бэйэтин дьоҕурунан, талаанынан, билиитинэн, көрүүтүнэн бу бүгүҥҥү структураҕа уонна бүгүҥҥү таһаара таһымҥа таһааран турар диэн мин бэйэм санаабын этэбин. Уонна бу кинигэ түмүктэнэригэр этэр ол утарсыбыт дьоннор туохха тиийбиттэрин, ону мин дэхсилии барбаппын. Бу кинигэ түмүктүүрүгэр утарбыт дьоннор туох балаһыанньаҕа киирбиттэрэ, туох дьылҕаламмыттара барыта сурулла сылдьар. Онон Вячеслав Анатольевич бүгүн кини үлэлээбит үлэтэ өссө төгүл чопчулаан этэбин, элбэх хайысхалаах үлэҕэ үлэлээбититтэн бу биир хайысхата бу кинигэ сүрдээх дьоһуннаахтык суруллубут. Кини хас эмэ уонунан киһи утарбытын кыайан өйдөөбөтөҕүн өйдөтөн, бүгүн хампаанньа республикаҕа биир дьоһуннаах уруккаттан баччааҥҥы соҕотох уонна ыарахан кэмнэри туораппыт биир структурабытын Вячеслав Анатольевич Штроп атаҕар туруорбута уонна билиҥҥээҥҥи да республика сүрүн бюджеты оҥорооччута буолар диэн этэбин. Ону мин түмүктэри туран этиэхпин наада, бары өйдүүр буолбатахпыт. Холобур, учуутал бу алмаастан учууталлыын, быраас дьону алмаастан киирбит харчыттан дьон эмтиирин, ыанньыксыт, сылгы көрөөччү, ол онтон холобур субсидия, субвенцияларын билигин киһи барыта өйдүүр буолбатах. Онон бу кинигэ сахалыы таххыбыта улахан кыайыы, сүрдээх улахан үлэ диэн этэбин. Онон Павел Романовичка мин ааҕааччы быһыытынан уонна саха быһыытынан махтанабын. Дмитрий Федосеевичка уонна Маргарита Сергеевнаҕа бу бүгүҥҥү тэрээһини эһиги киэн эйгэҕэ таһаараары биһини мунньубуккутугар эмиэ анаан-минээн махтанабын. Вячеслав Анатольевич туһунан түмүктүүрбэр маннык этэбин. Вячеслав Анатольевич оттон эдэрбититтэн билэбит, манна олорор дьоннор. Кини бу Саха сиригэр уонна компания эрэ буолбакка, Россия ханнык баҕарар чыпчаал дуоһунаһыгар үлэлиир кыахтаах, потенциаллаах киһи биһэр тобутугар биһи сахабыт сиригэр төрөөбүтэ, үөскээбитэ уонна үлэлээбитэ диэн үлэлии сылдьар диэн мин бэйэм этиибин түмүктүүбүн. Болҕомтоҕо тиийэн махтанабын. Так, баһыыба, Михаил Семенович. Билигин тылбаасчыт Павел Романович Нестроевка биэрэбин. Тоҕо Павел Романович Нестроевы талбыккыный диэн томиитын ыйытыаххытын сөп. Ол вопростан кини Джек Лондоны тылбаастаабыта. Ол кинигэтин таһаарбыппыт. Бу киһи оттон алмаас сүрэҕэр быарыгар чугас буолан кини компанияҕа алмаас компанияларыгар ити 11 сылтан ордук алмаас Анабаровын атын да тэрилтэлэригэр үлэлээбитэ. Бульдозериһынан бэйэтэ тракторист идэлээх киһигинэн баран дьикти идэлээх киһи бу тылбаасчыт. Джек Лондоны тылбаастаабытын олус үчүгэйдик ылыммыттара. Оттон кимиэхэ тылбаастатыахха диэххэ, бу наһаа эрийэн-буруйан сахалыы тылбааһы оҥорортон туттунан өйдөнүмтүө ол гына тылынан оҥорорго диэн оҥорбуппут. Онон Павел Иванович биир главатын бүтэрбитин кэннэ биһиги бу кинигэҕэ Широков диэн уһуллубутун улахан кэпсэтиинэн Штуров диэн өрүстэрбит аатын барытын уларытан оҥорбута, онон үлэ бөҕөнү үлэлээтэ. Онон биһиги дьэ киниэхэ тыл биэрэбит. Күндү кинигэ сүрэхтэниитигэр кытта кэлбит ыалдьыттар уонна республика дьоно сэргэтэ. Биһи бүгүн бу этет этэн эттилбиттэрин курдук Вячеслав Щепоткин Дуэль алмазного резидентов диэн нууччалыы суруйбут кинигэтин ырытыһабыт, сүрэхтиибит. Бу Вячеслав Щепоткин бэйэтэ үрдээх патриотическай суруйааччы диэм этэ. Кини биһи улуу дойдубут СССР үрэллиитин үрдээх ыараханнык ылынан Сүрэҕинэн-быарынан ылынан «Крик совы перед концом сезона» диэн кинигэни суруйбута. Ол кинигэтэ улахан государственнай премия тиксибитэ. Ол кэнниттэн бу алмаз резиденнэрин хабыр хапсыһыыта диэн. Резидент диэни кыратык быһааран биэрдэххэ, резидент диэн былыр империялар хаҕана империялар колониялаахтар буоллаа диэн дойдулар. Ол колониялары халайа ыытыллыбыт киһи. Хахалыы быһаччы быһар да хоннук. Ол фактически кини ол улахан держава колониятын баһылыга буолар. Ол оннук өйдөбүллээх. Иккис өйдөбүлэ эмиэ бар, ол иккис өйдөбүлэ буоллаҕына ханнык государство определенный срокка кылгас кэмҥэ олорор. Кини өссө гражданин буола илик, кини просто резидент диэн. Онно эмиэ ограниченный хост бырааптаах. Вот. Вячеслав Щепоткин түнүннэххэ кини алмаас тематын иһиттэн билэр эбит. Мин эмиэ оттон туох диэн этэбин промышленноска үлэлээбит буоламмын үрдээн сэҥээрдим. Кини суруйуута сүрдээх кырдьыктаах дьыаланы олох иһиттэн дьиҥнээхтик билэрэ. Бу хайа дьыалатын сиртэн хостуур үлэ дьыалатын наһаа үчүгэйдик билэр киһи эбит. Саха сирин улахан доҕоро эбит. Уонна биллэр государственник, государственнай позициялаах суруйааччы эбит. Итини этэн туран, бу кинигэни Дмитрий Васильевич ити эттэ, хайдах туох быһаарыныы ылан миэхэ тылбаастаппытын. Онон бэйэм кыахпынан үлэлии сатаатым, тылбаастыы сатаатым. Төһө кыаҕым тиийэринэн ону онто эһиги бэйэҕит дьүүллүөххүт ааҕааччылар. Итинник этэбин уонна этэн тураммын ото бу Вячеслав Штыров Штырову бары бэйэҕит бэркэ билэҕит. Уонна буолана мин бииргэ тохтуом этэ. Кини АЛРОСА компания президеннии олорон бу ити инникитэн аһардылар. Бу кинигэ ойууланар 90 сыллар. 90 сыллары бары бэккэ үрдүүбүт. Дойдубут ыһыллан Россия бэт түөрэккэй олоҕо түөрэҥниир дьалхааннаах кэмигэр хайдах курдук этэй? Онно туох балаһыанньа наһаа ыарахан этэ. Балаһыанньа наһаа ыарахан этэ. Онно туран бээһээҥҥэ диэри дьэ бу коммунизмы тутабыт, социализмы тута сылдьыбыт дьоннор эмискэ баҕайы туох да идиэйэтэ суох хаалаллар. Тус-туһунан өрөллөн хаалбыппыт, онно барыта баар этэ. Паникалааһын да баар, буккуллуу да баар. Ол ити баллона мөлүйүөнүнэн киһи үлэтэ суох хаалан хаалар. Дойду инники дьылҕата дьоһо кутталлаах балаһыанньаҕа киирбит. Ол онно онон туһананнар урут ким да билбэтэх, көрбөтөх дьонноро тахсан кэлэллэр инники күөҥҥэ. Ол дьоннор тахсан кэлэллэр даҕаны да хасса суох байбытынан бараллар. Хайда байаллар диэн. Кинилэр олох быһаччы хахылы эттэхэ уоран байаллар. Государствоны уоран, государствоттан сымыйа ваучер түҥэтэн иҥиннээн ол болбастарынан чэпчэки сыанаҕа олох бор босхо кэриэтэ государство улахан заводтарын, фабрикаларын, авиакомпанияларын кытта пароходстволарын барытын бааннарын барытын бу дьоннор апчарыйаллар. Оннук ыарахан балаһыанньа биһи кытыы ыраах баҕайы тымныы дойдуга олохтоох дьоннор сахалар биһи Оҕото биир соҕотох эрэ дохуот киллэрэр компаниялаах хаалабыт. Ол компаниябыт АЛРОСА бары бэккэ билэҕит. Маны мыллана ол кэмҥэ халайбыт салайааччы Штыров бэт стратегическай өйдөөх-санаалаах киһи. Уонна кини улахан государственник. Кини манна төрөөбүт Пандыга уол буолла дии. Кини буоллаҕына дьэ бу ыһыллыыны тоҕуллууну, бу уорууну сиэһин аһааһыны олоччу ис дууһатыттан абааһы көрөр, утарар государственнай позициялаах эбит этэ. Ол иһин дьэ бу Саха сирин бюджета билигин төрдөн бырыһыанын АЛРОСА биэрэр. Ол саҥаны булана 60 бырыһыанын АЛРОСА биэрэн олорбута. Биир соҕотох акылы эттэххэ ыан иһэр ынахпыт АЛРОСАбыт эрэ. Ол, ол ону ол саҕана быдьаабыттара буоллар, эһэн кэбиспиттэрэ буоллар, республика дьылҕата хайда буолуон бэйэ санаан көрүҥ. Онтон атын дохуот киллэрэр суола кыаҕа дьоҥҥо. Вот. Итинник этэбин. Оннуттан тылбаастыр тылбаас туһунан эттэххэ, конечно, ыарырҕаттым. Мин орто үөрэхтээх киһибин. Туох да специалист иҥин буолбатахпын. Бу литература, литература специалиһэ буолбатахпын. Боруоста бэйэм хайдах диэххэ сөбүй тугу санаам тугунан итинник тылбааска дьэ бастакы улахан сүрэхтэниим буолла. Биллэн турар, оттон манна бу мин боростуой киһиэхэ өйдөммөт оҕус курдук этэ бастаан. Чэ холобура туох диэн Баар. Помощник начальника отдела администрации президента России диэни. Ити да курдук дуоһунастара да элбэҕэ да. Аха. Биир киһи 5-6 дуоһунастаах. Ону барытын сахалыы тылбаастаан көрүн эрэ. Оннук туох тугун аны туран дьэ туох государственнай структурабыт да элбэҕэ. Президент администрацията, Госдума аллараа үөһэ палаталара, онтон аны туох Сенат федеральнай мунньах диэн да федеральнай вот Федерация Совета Федерация Совета ол тахан бара турар этээс этээс үөһэ тахан бара турар ону биллэн турар бу туох киһиэхэ ыарахан Специалист буолбатах киһиэхэ. Оннук. Оннуттан бу кинигэни аахтаххытына бэйэҕит барытын бэйэҕит өйдүөххүт, бэйэҕит хайыаххыт диэн сыаналыаххыт диэммин этэбин. Уонна туох бүтэһикпэр этэбин. Ол саҕана бу АЛРОСА компанияны нолуога 80-тан тахса барыһын. Анаан көрүн. Ханнык баҕарар тэрилтэ, ханна баарар компания 20 вариантын ордук нолуок төлөөбөт. Ханнык да дойдуга. Онтон АЛРОСА нолуога онтон түөрт төгүл үрдүк. Ол аата бэйэлэригэр сүүрбэни кыайбат бырыһыана хаалар. Ол оннук, даже оннук ыарахан балаһыанньаҕа бу Вячеслав Штыров компанияны илдьэ хааларын ааһан өссө үрдүк атын таһымҥа таһааран биэрэр, атын уровеҥҥа. Международный оҥорор уонна горнай компанияны горно, горно, горнай уонна геологическай ол аата буоллаҕына бэйэтэ кырыылыыр, бэйэтэ атыылыыр бырааптаах транснациональнай компания оҥорор. Мин бэйэм эмиэ промышленноска үлэлээбит буоламмын этэбин. Өскөтүн бу Вячеслав Штыров суоҕа эбитэ буоллар. Ханнык даҕаны алмаза баара да Нижнеленскэй да суох буолуотулар диэн этэбин. Онон мин кылгас этиибин түмүктүүбүн, барыгытыгар махтал. Спасибо, Павел Романович. Дьэ билигин биһиги бу кинигэни баран санаабытын үллэстэр дьоннор кэлэн олоробут. Аны мин манна бастакы тылы биэрэбин Артур Николаевич Алексеевка. Үтүө күнүнэн күндү табаарыстар уонна манна кыттан олорор экспердэр даҕаны Саха сирин телевизоры көрөөччү, интернет, интернети истээччи дьон-сэргэ. Дьэ, бастатан туран мин этиэх тустаахпын бу Павел Романовичка туох да истиҥ махтал. Малтаччы баары баарынан уонна бу саха ааҕааччытыгар тиийимтиэ буолардыы тылбаастаата дии санаатым мин бэйэм. Быһыыта да оннук быһыылаах. Вот. Ол гынан баран бу баар кинигэни тус бэйэм бу правительствоҕа да үлэлии сылдьан, депутаттыы да сылдьан алмаас компаниятын үлэтин-хамнаһын уонна халайааччыларын, үлэһиттэрин онно үгүстүк сылдьан даҕаны туох да наһаа интэриэһинэй баҕайытык бу кинигэҕэ малтаччы ааттаммыттар уонна сирэйдэрин харахтарын туруһуйдааһына, тылларын-өстөрүн даҕаны тылбаастааһына үкчү харахха биэрбит курдук буолбут. Онон дьэ ити истиҥ махтал. Ити биир иккиһинэн буоллаҕына дьэ бу төһө да алмаас компанията элбэх биэн сыллаахтартан ыла бу саха сиригэр биһиэхэ үлээбит хамсаабыт тэрилтэ буолтун иһин иһин биир художественнай үлэтэ-хамнаһа художественнай секрет буолар этэ. Ол иһин үгүс саха дьоно бу дьиҥнээх үлэтин-хамнаһын уонна баар кыһалҕаларын үгүс өттүн билбэт буоллахтара дии. Дьэ бу кинигэни аахтахтарына олох чуолкай баара баарынан суруллубут буолуо дии саныыбын. Онон дьэ итиннэ бэрт кытаанах киирсиилэри суруллубут, суруллубут ити кинигэҕэ. Мин санаабар буоллаҕына бу хаһан эрэ бу судаарыстыбаҕа патриотическай хайысхалаах правительствоны биһиги норуот таламмыт, ону таллахпытына хубу маннык кинигэнэн төрүттэнэн туран олох следствиени да ыытыахха сөп курдук мин көрдүм, мин санаабар. Оччо чуолкай, оччо барыта баары баарынан куруллан турар ити кинигэҕэ. Вот ити иккиһинэн. Үсүһүнэн буоллаҕына дьэ бу Саха сирин ааҕааччыта алмаас компанията кыһалҕата суох үлэлии-хамсыы сылдьара буолуо дии саныыллара да ити кинигэни ааҕан баран дьэ кырдьык даҕаны күн бүгүн даҕаны ыарахан түбэлтэлэр үөскүүллэр, күн бүгүн даҕаны ыарахан түбэлтэлэр тахса тураллар уонна алмаас компанията дьиҥнээх дьылҕата күн бүгүн даҕаны дьөссө биллибэккэ турар дии саныыбын тус бэйэм. Онон дьэ өйдүөх тустаахпыт бу капиталистическай система диэн аһыныы диэни билбэт, сиэр-туом диэни билбэт систематын дьөссө биирдэ бу бэйэбит холобурбутугар, бэйэбит сиспитигэр көхсүбүтүнэн билэммит, ону өйдүөх тустаахпыт уонна кэлэр кэскил буолар кэмигэр быыбардарга эҥиннэргэ ону учуоттаан туран биһиги дьэ бу. Норуот иннигэр патриотическай санаалаах, өйдөөх санаалаах дьону өрө тутуох тустаахпыт диибит. Оччоҕуна эрэ олохпут-дьаһахпыт биһиэнэ тупсуо уонна итинник сиэрэ суох быһыы-майгы ити кинигэҕэ суруллубутун курдук куттала суох буолуо дии саныыбын. Онон дьэ барыгытыгар барҕа махтал, кытаатын, ааҕын, билин, көрүн, билии-көрүү эрэ кыайыыны биэрэр дии саныыбын. Баһыыбалар. Махтал, Артур Николаевич. Бу компанияны туһунан кэпсэтиигэ Дебирс компания туох сүрүн дириэктэрэ, исполнительнай дириэктэрэ киһи эппитэ баар. Биһиги аан дойду аан дойдуга алмааһы бас аан дойду алмааһын бас билэр туһугар сыалай судаарыстыбаны тэрийбиппит. Ол гынан баран эһиги штрафкытын кыайан кыайбатахпыт. Оттон бу хаҕанааҕы Мирнэй куора Мирнэй оройуонун баһылыга Виталий Николаевич Басыгисов 16 сыл устата фабрикаҕа үлэлээбит алмаасчыт. Баһылыста Виталий Николаевич Василисов биһиги республикабыт Госдума икки созывын депутата, биһиги республикабыт Ил Түмэнин председателэ. Мин төрөөбүт кэмминэн исторически бу алмаас компаниятын аҕаланыаҕыттан бу бүгүҥҥүгэ дылы атабы кэнникилэрин билбэтим. Оччолордооҕу улахан халайааччылары көрбүт Виктор Илларионович Тихоновы, Лев Леонидович Солдатовы, Валерий Владимирович Рудаковы, Владимир Венедиктович Пескуновы. Чэ, онуоха дылы онтон биһигиттэн, биһигиттэн ураты элбэх атын президеннэр иккилии сыл, биирдии сыл кэлэн непрофильнай активтара атыылыы охсо-охсолор сүтэн иһэллэр этэ. Онон миэхэ Бу Саха сиригэр үлэлээбит, алмаас промышленноһын атаҕар туруорбут улахан улуу дьиҥнээх сүдү салайааччылары оттон ыраахтан да буоллар көрбүт, истибит, дьон сыанабылын туох диэн сыаналыылларын билэр этим. Онтон Мииринэй дьаһалтатын баһылыгынан 92 сылтан 2 сылга үлэлээбитим. Ити Дмитрий Федосеевич эппитин курдук, это били бурные 90-е диэн. Тоҕуһун сыллаах буурҕалаах дьылларга үлэлээн Вячеслав Анатольевич 95-96 сылларга Мирнэйгэ кэлбитэ. Ол иннинэ бу манна правительство председателинэн, вице-президенинэн президент үлэлиир этэ. Онон алмаас уларыйан тэриллиитин вот эмиэ тэрийсэн бу Хахайрын тугун аатыттан правительствотын аатыттан Хахайрын президенин аатыттан үлэлиирин билэн оттон көрө сырыттахпыт. Оттон Вячеслав Анатольевич кэлиэр дылы биһиги билэрбит диэн дьэ биир хаһан эрэ үтүө олох кэлиэҕэ, тем более демократическай, тем более саха сирэ суверенитеттаах биһиги оччолорго это кырдьык даҕаны элбэх полномочиялардаах этибит. Онон бу Вячеслав Анатольевич кэлиэр дылы, этэргэ дылы ол оннук күүстээх халалтата суох буоламмыт, чэ муната нэһилдьибиппыт диэн этиэххэ эмиэ сүрдээх. Ол гынан баран оттон чэ бэйэлэй оҕустук үөһээҥҥи правительство хаччыннан көмөлөһөрүн, ыйан-кэрдэн биэрэрин күүтэр курдук үлэлээн сылдьыбыппыт. Ити Дмитрий Федосеевич бу манна олорор ити главалар даҕаны өйдүүллэр. Бу тоҕуһуон сыллар оттолоругар алмаас бэйэтэ самостоятельно таххан алмааһы бэйэтэ атыылыыр буолуор дылы биһиги барыта быстаран кэлтэгэй кэппиэйкэтэ суох дьон хамнаһын кыайан төлөөбөт ити биһиэхэ светлай бөһүөлэккэ 5 тыһыынчаттан тахха үлэһит киһи хас даҕаны сылы быһа икки сылы быһа. Вообще хамнаһы көрбөккө оҕолор хоргуйуохтарыгар тиийэ Александр киирэн удачнай уолун Аван это Дмитрий Федосеевич көрөр олоннук хабыылар айдааннар өтөр-өтөр буолаллара. Ата кинилэр эмиэ кыһалҕаттан оҕолоро хоргуйан, оҕолоро аһыыр аһылыга суох бэйэлэрэ бэйэлэрэ эмиэ ол кимнин Шерманныын биһиги бу Бүлүү оройуоннарыгар бу Наумовтаахха тиийэн ол арматурабытын, электродтарбытын эккэ, арыыга атастаһан дьоннорбутун ол перехватигынан ыйтан ыйга, күнтэн күҥҥэ күнү ыйы хайдах бараабыт киһи диэн оннук оннук олорбуппут. Онуттан ити Вилюйскай гээскэ ол Светлайга Черномырдинтан Чубайска дылы буквалларын аҕалан көрдөрөн онтубут дьоммут буоллаҕынан бу гээс кимиэхэ нааданый бу вот алмазнай промышленноска алмазнай промышленностар уонна бу эһиги сахалар бэйэҕит дьаһаныҥ диэн бараннар баран хаалаллар этэ туохтааны туоһа таххыбат этэ. Дьэ, онтон бу Вячеслав Анатольевич кэлиэҕиттэн кини алмаас промышленноһыгар оруолун туһунан бу манна хастааны киһи эттэ. Тадьигинэн алмаас диэн барыта ити ким эппитин курдук Артур Николаевич эппитин курдук барыта кистэлэҥ. Биһиги урут кыраныысса таһыгар эҥин таххарбыт бобуулаах Бука барыта сэкириэт, алмаас туһунан мэлээх аҥарарыҥ даҕаны хабыылаах дьоннук оннук үлэлээбиппит. Ол онтон онтон дьэ аһаҕас штуроктуун бу биһиги самостоятельнай хостообут алмааһын бэйэтэ бас билэр. Биһиги алмааспытын биһиэхэ бас биллэрбэккэ былыргы сэбиэскэй кэмнээҕи курдук оччолорго биһиги алмаас ювелиры экспортка киилэннэн туонаннан туттаран эбээр этибит. Онтубут буоллаҕынан аҕыйах хоккуобай буолара, биир караат арааһа аҕыс соккуобай диэҥҥэ туттарар быһыылаах. Онтон буоллаҕына бу кэлин хыананнан, мировой хыананнан оценщиктар эҥин диэн баар буолбуттара. Ол ол диэн ытык даҕаны наһаа хорсун санаата. Биһиги санаабытыгар алмаас ырыынагын биһиги билбэппит. Алмаас ырыынагар биһиги ивээспит суох. Алмаас ырыынага кистэлэҥ, алмаас диэни еврейдэр дьаһайаллар диэн биһиги бэйэбит кэпсэтэр этибит. Ол онтон алмаас ювелир экспорт үлэһиттэрин эҥин барыларын туохтаан ити единый сбытовой организация диэни тэрийэн алмааһы бэйэлэрэ атыылыыр буолбуттара алросалар. Уонна оттон ол кэмҥэ биһигини квотаннан хаайан олорбуттара. Квотабыт кэлбэт, мэлдьи квотабыт суох, хаччыбыт суох, алмаас хаччыта суох буолла республикаҕа хаччы суох, северный завоз диэн суох. Букатын эстэрбит буолбутун кэннэ мин штуровка күн аайы киирэбин, Штуров онно түннүгүнэн көрөн туран табаахтыы турар буолар. Все бу бачча хонук иһигэр быһаарыллыбатахпытына, наһаа дьыалабыт бүтэр северный завод суох, оттукпут суох, аһылыкпыт суох, все, швах бүттэ. Оттон биһиги дьолбутугар били Примаков правительствота кэлээтин кытта туох баар квотабыт эҥин бүтүннүү бэриллэн, ол онно мунньулла сытыһыппыт куулунан алмаастар атыылананнар, онон алмааһыҥ былаанын аҕыс сокуойга барбакка, отуттан тахха сокуойга баран прямо хаччы үллэс гына түспүтэ. Алмаас, алмааска даҕаны уонна бу республикаҕа даҕаны республика эмиэ ол кэмтэн дьэ тиллэн тыынан суверенитет эҥин диэн тыл төрдө-төбөтө уонна оттон экономическай смыслын онно билэн алмаастан даже доля ылар этибит, контракмет диэн тэрилтэлээх этибит, оччолорго эмиэ төһүрдээх этибит ол кэмҥэ. Онтон бу билигин өйдүүбүн ол алмаас промышленноһа диэн төһө элбэх харчы тахтарый. Ити аҕыһан бырыһыанынан кирдьик аҕыһан бырыһыан нолуогу төлөөн баран, бэйэтин дьонугар харчытын төлөөн баран, Вячеслав Анатольевич Туров хаалтатынан туох баар подземнай рудниктары барытын оҥорбуттар. 10 миллиард аллараа өттүнэн долларынан харчы барбыт буолуохтаах. 30 сыл быраҕыллан турбут Интер руднига үлэҕэ киллэриллибитэ. 30 сыл быраҕыллан турбут Вилюйскай ГЭС үлэҕэ киллэриллибитэ. Ити Юбилейнинскай горнобогатительнай комбинат үлэҕэ киллэриллибитэ. Туох Ньурба месторождениелара эксплуатацията хаҕаламмыта. Айхалга подземнай рудниктар, Удачнайга подземнай рудниктар, бу Черное море кытыытыгар здравницалар, бу металлургияҕа киирээри диэбитэ Вячеслав Анатольевич. Вячеслав Анатольевич үлэлээбитэ буоллар, билигин баҕар металлургическай ховаттар бу Амурскай уобаласка баар үлэлии туруохтар этэ. Кини масштабын, кини хорсун хоодуот ханаатыгар ханаата бу биһиэхэ эмиэ этэргэ дылы туоҕа күүһү-уоҕа киллэрбитэ. Онон оттон билигин толкуйдаан көрөбүн. Холобура, Штура билигин үлэлии сылдьыбыта буоллар, арааһа бу Лена муостатын бэйэтэ тутан эрэр буолуо этэ. Тутан ортолообут да буолуо эбэтэ. Ол кини оннук масштабтаах, оннук хоодуот санаалаах, ол оннук күүстээх-уохтаах киһи бу биһигини халайан сылдьыбыта. Ол ону от ити бу этэн аһардылар. Бу манна иһигэр кини үлэтин оччолорго утарбыт, бу билиҥҥэ дылы баһааҕырда сылдьар дьоннор бааллар. Саха сирин баайын-дуолун бүтүннүү атыылаан барда. Мин оччолорго 2000 сылтан Госдумаҕа үлэлээн билэбин. Хайдах курдук приватизация билигин да бара турар. Бу бүгүҥҥэ дылы. Һүлү бүгүҥҥэ дылы атыылыы тураллар. Ол атыылыахтарын иннинэ бастаан банкроттаталлар, онтон эстибит нэһиилэ баар эрэ предприятиены босхо атыылаһан ыларга ол усулуобуйа тэриллэр. Ол оччолорго куота биэрбэккэ, оччолорго ити алмаас алмааһы атыылааһыны былдьаан, оччолорго алмаас промышленноһын эмиэ банкроттатан баран, ол оннук босхо атыылаһарга, ол оннук үлэлэр оччолорго бара турбут буолуохтаахтар. Ол онон оттон конечно, это бу билигин ааспытын кэннэ ити кинигэни ааҕа-ааҕа улаханнык хайдара мунчааран, уруккуну санаан, гынан баран миэхэ барытын иһиттэн билэ сылдьыбыт ити кэпсээннэри кинилэртэн истибит киһиэхэ ити арааһынай ааттар мэлдьи мэһэйдииллэр, арааһынай ааттар миигин уһугу туппикка туруораллар. Ол гынан баран ол алмаас промышленноһа диэн наһаа боростуой буолбатаҕын, наһаа ыарахаттары ааспыттары ааспыппытын, оннуттан хайдах курдук улахан үлэлэр барбыттарын бу Саха сирин үгүс дьонноро өйдөөбөттөр буолуохтаах. Этиллибитин курдук, холобура, интернациональнай руднига, оттон биһиэхэ тутуллубут тутуулар бука барылара аан дойдуга бастаан эбит. Вечнай мэлдьи үйэлэргэ тоҥ буорга итинник дириҥ рудниктар ханна даҕаны аан дойдуга тутуллубатахтара, итинник гидроэлектростанциялар ханна даҕаны тутуллубатахтара. Кэнники кэмнэргэ ити эмиэ кинигэҕэ бэстилиэннэй ыстаракааҕа суруллубут, ол оччолорго үлэлээһи дьоннортон билигин ким да хаалбата дии. Ол кырдьык, билигин холобура мин трубканы ылан АЛРОСАҕа түлүпүөннүүр чэ практически биир да киһим суох, Москваҕа эмиэ биир да киһи суох эбит. Билигин олох саҥа дьоннор үлэлииллэр, олор хайдах үлэлии туралларын бука барытын билэҕит. Алмаас биир саамай главнай предприятиета биһиги эрэммит эрэлбит Мир подземнай руднига билигин тимирдиллэн турар. Ол ону восстанови гыныахпыт дииллэр да восстанови гынар мэлдьи ыарахан буолуо. Хайдах восстанови гыналларын да холобура оччотооҕу специалистар биһиги өйбүтүгэр кыайан киирбэт. Онон итинник Ким эрэниэххэ наада, эрэниэххэ наада. Онон бу суруллубут кинигэлэр бу тылбаастан тылбаастаммыттыы, оттон иккиэннэрэ саха эрэн промышленноһын, алмааһын промышленноһын өссө дириҥник өйдүөхтэрэ. Ол онно үлэлээбит дьоннору өйдүөхтэрэ, кинилэр кинилэри билэ сатыахтара. Диэн эмиэ мин бу бүгүн эппит дьоҥҥо кыттыһабын диэххэ. Махтал, Виталий Николаевич. Отон толгуну сыллары барытын ааспыт киһи алмаастар бу кинигэ оһорулларынан биэрбит үптэрин ылбатах ханнарыгар баһылыктаабыт дьоннортон билигин Григорьев Владимир Афанасьевичка тыл биэрин баһалыста. Бу бүгүн сүрэхтэнэр кинигэбит Россия Сэбиэскэй кэм биир улахан суруйааччыта суруйбут романын тылбаастаммытын биһиги бу бүгүн сүрэхтии муһуннубут. Мин табыһаччы бу кинигэ үрдээҕин табыллыбыт. Вот. Павел Романович бэйэтин итиэтин анал литературнай үөрэҕим суох гынан баран суруйдум, үлэлэстим диир. Но гынан баран мен көрүүбэр уу хахалыы олох хомоҕой тылынан сүрдээх үчүгэйдик суруллубут. Ити тоҕо этэҕин диир эбит буоллахха, оскуолаҕа сылдьыахпыттан, оскуолаҕа киириэм инниттэн кинигэни ааҕарга, хоруйарга, ааҕарга үөрэппиттэрэ. Инньэ гынан оскуоланы бүтэриэхпэр дылы кинигэ кыбыныылаах уол дииллэр этэ. Начальнай кылааска үөрэнэн бүтэрэрбэр нэһилиэк библиотекатын барыт, кинигэтин барытын ааҕан бүтэрбитим. Оччолорго бобуулаах этэ, туох диэн. Улахан дьон ааҕар кинигэтин кыра оҕо оскуола оҕото ааҕыа суохтаах диэн. Оҕунан баран тоҕо оннук ааҕар этигиний диэтэххэ, били үөрэхтээх ааҕар киһи буолан учаастакка олорон эрэн кэллим даҕаны, каникулга кэллим даҕаны онно олорор ыанньыксыттар, булчуттар, балыксыттар дьэ буквары мустаннар биһиги дьиэбитигэр киирэннэр олоҥхо буолтун олоҥхо, ити саха суруйааччыларын улахан романнарын, кинигэлэрин барытын аахтараллар этэ. Мин онон ол улахан исписэлиис буолбатахпын, просто көрдөххө бу тыла үчүгэйинэн дьэ табыллыбыт. Аны бу икки дьон суруйдахтара дии, икки атын араас омук дьонноро. Ону көрдөхпүнэ бу Вячеслав Иванович аһары бу кэнники Россия тугар саҥа историятыгар сытыы темаларга уонна тутаах темаларыгар романнары суруйар, сэһэннэри, хомуурунньуктары таһаарар. Сүрдээх киэҥ билиилээх-көрүүлээх киһи эбит. Оттон Павел Романович бу сахалыы таһаарыытыгар бэйэтэ алмаас күрүлээбит киһи буоларын быһыытынан уонна билэр-көрөр киһи буолан дьэ үүт-үкчү дьоннорун уобарастаан көрдөрбүт. Ол курдук ити Вячеслав Анатольевич ол мичээрэ, ол кем Крикунов, Крикунов көөҕүнээһинэ, ол курдук дьоннорун барытын киһи бу дьиҥнээхтик көрөн олорор курдук буолан таҕыста. Уонна оттон бу кинигэни үчүгэйдик аахтым. Вот, сирийэн аахтым уонна астынным диэххэ наада. Уонна оччотооҕу кэмҥэ, күүрүүлээх кэмҥэ Вячеслав Анатольевич үлэлии сылдьар кэмигэр киирэн тахсыбыт курдук сананным. Тоҕо диэтэххэ, Вячеслав Анатольевич улахан былааска, 93 сыллаахха политикаҕа кэлиэҕиттэн ылата улуус баһылыгынан үлэлии сылдьан уонна кэлин бу 9 сыл кэриҥэ правительство чилиэнинэн, айылҕа харыстабылын министринэн үлэлиир кэммэр элбэхтик алтыспытым. Бу кинигэбит мин маннык саныыбын. Уруккуну историяны эрэ аһан сырдатыы буолбатах. Вот. Миһэн ыахпар бу кинигэттэн биһиги бу кинигэ элбэхтик толкуйдатар уонна инникитин хайдах дьаһанан олоруохпутун сөптөөҕүй диэн холобура толкуйга киллэрэр кинигэ. Ол эбэтэр итэтиллибитин курдук билигин даҕаны АЛРОСА компания туруктаахтык үлэлииригэр холобура туох үлэлэр барыахтарын сөбүй? Вот онно киһи урукку туохтан бу кинигэни ааҕа олорон элбэҕи билэҕин, көрөҕүн уонна толкуйдуугун. Мин оттон саныыбын мандак ким Павел Романович вот эдэр киһи. Доруобуйа баар, мин көрөбүн. Уонна өскөтүн маннык тахсар буоллаҕына, бу тылбаас маннык тахсар, маннык үчүгэйдик тахсар эбит буой өссө даарса суруйан истиэн. Улахан махталы кэптэтэбин. Уонна кинигэбит арааһа бу кинигэ элбэх киһи ааҕара буолуо, билигин даҕаны суоннааннар ыйыталаһаллар, ханна түҥэтэллэрий, ханна биэрэллэрий, бу балтараа тыһыынча экземплярынан тахсыбыт арааһа инникитигэр эбэр туһунан боппуруос турара буолуо. Тоҕо диэтэххэ, тыа сиригэр дьэ маны интириэһиргээн ааҕыахтара. Тоҕо диэтэххэ, Вячеслав Анатольевич Штыров бэйэтин үлэлиир бириэмэтигэр ити схеманы оҥорон, 2 120 сылга дылы схеманы оҥорон, уонна бэйэтин үлэлиир бириэмэтигэр президентскай программаны оҥорон тыа тыа сиригэр элбэх үтүөнү киллэрбит киһи. Онон дьэ сэргээн ааҕыахтара диэн улаханнык эрэнэбин. Дьэ билигин Птицын Владимир Ильич. Здорово, Манна мустубут товарищтар, доҕоттор. Бу мунньахха кыттарбынан мин астынабын. Саҥа техническэй ситиһии көмөтүнэн. Этиэххэ наада, бу Дуэл алмазных резиденцев диэн кинигэни нууччалыыта таххыбытын кэнниттэн ааҕан баран, бу кинигэ сахалыы саҥарара буоллар диэн баҕа санаалаатым. Ол иннинэ бу аҕа табаарыһым Дмитрий Федосеевич Наумов Вячеслав Анатольевич туһунан эмиэ дьон мнениетин хомуйан сахалыы саҥардан турар. Онон бу алмаас резиденнэрин хабыр хапсыһыылара диэн кинигэ сахалыы таххыбытыгар, сахалыы тыыннаммытыгар бу аҕа табаарыспар арааһа Дмитрий Федосеевич эни диэн буолуохтаах диэммин бүгүстэрдии сэрэйэбин уонна махтанабын. Ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына бу кинигэ сахалыы бэккэ табыллан нууччалыы тыл нууччалыыттан тылбаас бэккэ табыллыбыт диибин. Уонна бу сахалыы саҥардыбыт киһи бу нууччалыы таккыытын ис сүмэтин барытын киһиэхэ тиэрдэр гына бөрөбүөттээбит. Онон ити Павел Романович дииллэр билбэт киһим. Ол да оллар киниэхэ мин эмиэ сүдү махталбын тиэрдэбин ааҕааччылар аттарыттан. Маннаттан этиэххэ наада тыа сиригэр саха тыллаах дьоҥҥо бу кырдьык иһин охсуһуу охсуһуу дьиннээх хартыынатын саха дьоно билэллэрэ көрөллөрө хайаан наадалаах. Ол онно сыаллаах дии саныыбын. Биһи дьоммут билиэхтээхтэр. Ол туһугар Дмитрий Петросевич охсуоҕан Вячеслав Анатольевич идеологиятын дьоҥҥо тиэрдэр туһунан дэриэбинэҕэр эбээн этэргинэн дэриэбинэҕэр тиэрдэрин туһугар. Вот. Ону дьэ бу сыалын ситиэҕэ бу кинигэ диэммин мин саныыбын тарханыан наада. Араас псевдополитиктар биһиги киһибитин Вячеслав Анатольевиһы баһаҕырда сатаан онно маннык дьаралыктары ыйыллара суох буолбатах. Мэлдьэһиллибэт. Ол гынан баран, кинилэр бары суос сымыйанан кэпсииллэр, суос сымыйанан суруйаллар. Ол онно бу кинигэ санаабар бэйэтин кылаатын дакаастыырга киллэриэҕэ дии саныыбын. Өскөтүн үчүгэйдик тарханан саҥа дьонугар тиэрдэр буоллахха. Бу компанияны доҕолоннотон этэргэ диэри иэскэ-күүскэ тириэрдэн иэһин күүһүн элбээтиннэрэн суох оҥорор эбэтэр банкрокка ыытан бэйэлэрэ бас билэр атын собуоттары, фабрикалары сиртэн хостонуп баайдары баһылаабыттарын курдук баһылыы сатаабыт кэмнэригэр бу ыарахан кэмҥэ Вячеслав Анатольевич бэйэтин хамаандатын кытта сүрдээх сорунуулаахтык күүскэ утарсан кыайбыт дьыалата. Мин бу иһин Вячеслав Анатольевич вообще герой курдук сыаналыыбын. Геройствоҕа тэннээх улахан событие диибин. Уонна дьэ биири этиэхпин баҕарабын. Бу манна биһиги холобур Вячеслав Анатольевич уонна кини командата турууласпатаҕа эбитэ буоллар, охсуспатахтара эбитэ буоллар, бу компания дьылҕатын ити эттибит, мөлтөх буолуо этэ диэн. Онтон дьэ сэдиптэн биһи республикабыт хайдах буолуо этэй? Мин этиэхпин баҕарабын, оччолорго биһиги республикабыт дохуоттуур чааһын, бюджетин дохуотун чааһын АЛРОСА компания почти аҥаарын биэрэр этэ. Вот. Дьэ бу ыйдаан этэргэ диэри манна сордуур, муннуур кэмнэригэр биһиги. Ол кэмҥэ эмиэ бюджеппит доҕолооннаан ылбыт биричиинэтэ элбэх этэ. Өйдүүр буолуохтааххыт бюджетниктэр баһылык Дмитрий Федосеевич Амма баһылыга ыйынан сыл аҥаардыытыгар тиийэ бюджетниктэр хамнас ылбат кэннэрэ. Вот. Дьэ ол вопроска мин ити этэбин, ити барыта ити Алросаны кытта сыһыаннаах, потому что кини биһиги самай биир нолуокпут основной поставщига буоларын быһыытынан. Вот, уоннаттан этиэхпин баҕарабын бу Вячеслав Анатольевич ол бу баайы дуолу урусхаллаабыта, ыскайдаабыта дииллэр. Кини оннук киһи буолбатах, кини чиэһинэй киһи. Мин бу маннык киһини кытта өр сылларга бииргэ үлэлээбиппинэн киэн туттабын вообще Вячеслав Анатольевич кытта. Уонна кини ханнык баҕарар боппуруоска, ханнык баҕарар дьыала ыараннатан көрөн, барын түгэҕэр тиийэ токкуйдаан баран быһаарар улахан айылҕаттан айдарыылаах салайааччы. Биһи бу көрөбүт бүгүн критикалииллэр дьэ Якут уголь баайы дуолу ыспыта диэн. Вот Якут уголь кэм сэнэх эрдэҕинэ кини дакаастаан бу кини акциятын атыылаһыыга биһиги Саха сирэ онно тиксибиппит ити Вячеслав Анатольевич мин ситиһиитэ диибин. Итини же Якут уголы о Виталий Николаевич эмиэ билэр. Вот бары манна олорооччулар бары билэҕит. Оччотооҕу салайааччылар, Россия салайааччылара араас дьоннор, ити Чубас ким да буоллун, Гайдар да буоллун, чэпчэтэ сатаан баран, чааһынай бас билиигэ ыла сатыыр кэмнэригэр бу Якут уголе арый да туруктаар даана, ыарахан сыаналаах акциятар даана атылаһаллан бюджекка киирбитэ ити биһи барыспыт буолар. Ону хата биһи дьолбутугар дойду президена Владимир Владимирович Путин бу Вячеслав Анатольевич поддержкалаан итиннэ көҥүл биэрбитэ ити улахан кыайыы. Вот. Онон мин элбэҕи эппэкпин түмүктээн туран этиэм этэ бу биһиги Вячеслав Анатольевич мин өссө биирдэтэбин. Вообще кини биһиги сахалар дьолбутугар төрөөбүт киһи. Биһиги биһи бу ити Владимир Афанасьевич эттэ, инники дэтээччилэр эттилэр. Бу Вячеслав Анатольевич аатын үйэтитиигэ киһи тыыннаах даҕаны киһи туохтун сөп буолла диye. Онон улахан үлэни ыытыахха наада. Бу мин кинини олох бу герой диэммин олох олох чуолкайдык этэбин уонна онно биир даҕаны тылыгар букватыгар кэлэҕэйдээбэппин. Манна этиэххэ наада бу Вячеслав Анатольевич биһи бэйэбит киһибит. Бу Дмитрий Наумов кинигэтигэр мин статьям бар. Ол статья бүтүүтүгэр бурдук диэн түмүктээбитим. Онон эмиэ түмүктүүрбэр тиийэбин ол тылларынан. Вячеслав Анатольевич Саха сиригэр төрөөбүтэ. Вячеслав Анатольевич исписэлиис быһыытынан, үлэһит быһыытынан Саха сиригэр буспута хаппыта. Вячеслав Анатольевич кадр быһыытынан, салайааччы быһыытынан биһиги саха дьоно иитэн таһаарбыт киһибит. Кини саха сирин патриота. Баһы баларын. Ону билигин де Афанасий Васильевич Мигалкиҥҥа тыл биэриэм. 30 сыллааҕыта баччаларга ахсынньы ровно баччаларга эбит. Убайым Александр көрдөһүүтүнэн Вячеслав Анатольевиһы кытта саха интеллигенциятын кытта көрсүһүүтэ тэрийэрэ диэбит. Ону бу национальнай библиотека анараа киирээти кытта хаҥас диэки зал баар этэ. Ол онно көрсүһүү буолбута, ол көрсүһүү хаачыската бу баар. 30 сыллааҕыта. Национальнай библиотека уонна бүгүн ровно бу 30 сыллаах ааспытын кэннэ манна бу кинигэ уонна устуруок туһунан кэпсэтии буола турара улахан туох диэхэй туспа бэлиэлээх уонна аны аҕыйах хонугунан бу Верховнай Совет туга стенограммата 12 сессия ыҥырыылаах сессия тугун үөрүүлээх мунньаҕар 30 сыллааҕыта Вячеслав Анатольевич былааска кэлбит. Ити Павел Романович иннэ тохсус тохсус страницаҕар баар. Уонна иннэ хэттис страницаттан эйиэхэ баар «Алмазы России» диэн. Онтон ыһыллыы тоҕуллуу булар. Бу кинигэ ити Шипеткин ньымасы ыһыллыыны тоҕулууну дойдубут ыһыллан эстэн эрэр. Уонна иҥсэ обот туһунан ити. Иҥсэ обот уоруйах анааттан таххар. Биһи билигин холоро туохха үлэһит дьоммут урбаанньыт диибэһэпти. Дотовуо манныктаннар барбыт. Урбатар диэн уорар диэн хэпти. Биһи өйбө санаабыт оннук эргиэн кэлэн оннооҕор бу уоруйах диэн тылы билигин урбаанньыт диэн оҥорон таһарааччыбытыгар биэрэр. Оннук үйэ. Ол иһин манна кэтэхпитинэн киирэн ол үйэни айан бу чыппыткын ойут. Уонна холобура бу манна этэ дии. Бу Вячеслав Антонович олус үчүгэй кэпсээнньэһэр. Ити холобура бу манна ким диэн дии били атын планетада дьоно диэн. Биирдэ Вячеслав Анатольевичтан иһиттэхинэ соһуйуохха сөп хайдах ордук кэпсиир. Ити мостовой диэн киһи Ол та бырахтара дьонноро биһигин халайбыт. Бу туһунан аахтахына бырахтара киһи атын өйдөбүл таква. Атын планета киһи. Верховный Президиума анал вопрос көрөр. Ону холобура баһаамы улаханы туох протоколга хаалбыт бу боппуруоһу бэлэмнээн киллэрэр Штыров Вячеслав Анатольевич. Тоҕо икки сыллаах. Харатын оҥоро сылдьаллар. Оннук этэ бат. Барыта бэлэмнэнэн ман киирэр. Бу манна холобура и об организационной работе правительства Республики Саха по созданию алмазной компании. Манна аата кимнээхиндери Алмазы России. Рабочай документарга барыта Алмазы России диэн этэ, дөксө биир аата мин өйдүүбүнэ Арс диэн этэ. Ону кэлин Сүөдүргээн ол аатылбыттар. Той Арс диэн били дискотека тэрийэр Лесовский диэн этэ. Били уоруйахтар чемодан таһырдьаллар. Бар этэ уатта. Ол иһин Алмазы России диэн этэ. Аны манна элбэхтэ этэ. Саха тыла, Саха республиката диэн. Ол иһин биир манны мунньахха алмазная компания тэриллиитин туһунан мунньаҕар тыл этэр. Алмазы Россия диэн буолбатах биһи туохпутуй сирбитэ бар. Олен Алмазы России саха буоллун. Кельменевой сөбүлүүр, онтон дьэ этии киллэриэхпит дииллэр, биһи баһарбат буолар. Наблюдательный совет анарата баһарар. Ол иһин Ал Росса диэн буолар. Ол мин этии киллэрбитим бин киэн туттуохпа. Аны бу манна хэпти, ити кинигэҕэ хэпти. Холобура, тэмин ис хоһоонугар арыы көтүтүү сөп. Бу кинигэ бүтэһигэр эпилог диэн арыйан баран көрөн эрэ, бу кинигэ хэрэтии кинигэ. Бу үйэ бүтэ илик диэн. Барытын дөксү ыстыбыт диэн. Непрофильнай ааттаан диэн барыта суох гынныбыт диэн. Инньэ диэн батта эпилогка. Уонна онтон хаччыланан аһаар аһыыр дьон дьылҕатын таах бырахтыбыт. Былааска хэрэтии быһыытынан. Алмаас мирнэй бахайда болары биллибэ Барыта барда биһи манна сүнньүнэн ырыа үҥкүү тула кэпсэтибит. Алмаастан герой буолбут суох апт. Кэлэ сыллар. Анатолий Тарасовичка эппитим, давай туруосын тренировку Булдузерис, ити туохтар малсейдеригин диэннэр. Киһи хэпте, народ ким геройда оннук народ болар. Баһылларга биирим алмазный герой буолла да. Анатолий Тарасовичта итер мен хаста да эппитим киниэхэ. Давай күүскэ туруосун диэхэр. Дьылҕабытын быһаарар буолла. Ычча кими батыһар? Геройу батыһар. Аны Вячеслав Анатольевичтыын холура мин дьолум быһылаах. Уонна Михайловичтыын манна аҕыйах киһилээх кэпсэтии иһин элбэхтэ туохтаат. Онно маннык эрт. Эн бэйэн сүнньүгүн бэйэн баһарыгар. Ким да туох инник иирээкилэр кэлэн биһин төһө бара дьаһайыахтар. Биһи сүнньүөх Биһи бэйэбит дьоммутун алмааска ити билигин геройигын оҥорбопполох. Биһи кимнээхпит Наар ылар эрэ туһунан толкуйдур. Онон мин бүтэбин уонна бохолоро бу биһи эмиэ кыратык тылла көмөлөстөхпүт бу айс үчүгэй статья бар. Уонна академическай журнал. Вячеслав Анатольевич 2003 сыллаахы таһаардар. Редактор кытта үчүгэйдик билсэн улахан аан дойдуга биллэр академик Искандеров манна аҕала сылдьан, анараата сылдьан онно баһаха дьылҕатын туһунан бар. Биһи хайда дьон булар. Павел Романович үчүгэй кинигэ Перевод үчүгэй, тылбаас үчүгэй. Уонна ити эппиттэрин курдук дьарыктанан ис. Махтал. Биһи Садрин Илья Семеновичтан көрдөһөбүт. Пожалуйста, холбон. Добрый день, уважаемые друзья. Рад видеть и слышать гвардию Вячеслава Анатольевича Штырова, своих коллег и друзей. Но я первую книгу русскую на русском прочитал в тайге, находясь в отпуске на одном дыхании. На якутском издании на переводе только начинаю. Но должен сразу отметить, что очень художественным, более художественным, по-моему, как в разговорном жанре, так и красочно преподнесено это в переводе на якутском языке. Как вы знаете, Вячеслав Анатольевич родился в Хандыге, мама ее, Нина Ивановна, более 40 лет работала в геологической отрасли, и молодой специалисткой, будучи работая на месторождении в Верхнем Минкиче, родила славу в поселке Хандыга. Представить страшно, что было бы с алмазной отраслью, если бы Вячеслав Анатольевич Штыров со своей командой не стали у руля Алроса. Они сделали неприступное закрытое акционерное общество, неприступное, так как они акции так распределили. Как вы знаете, 32% принадлежало Российской Федерации, более 30% Республика Саха. Также имели акции 8 наших алмазных районов, и остальная часть, конечно, принадлежала трудовому коллективу. Все это, конечно, сделало ее неприступной, и не растащили эту отрасль, это объединение, как нашу золотодобывающую отрасль. До 90-х годов в Якутии у нас традиционная устаканившаяся золотодобывающая отрасль добывала до 35 тонн. Я должен отметить, что в 1996 году 16 золотодобывающих поселков нашей республики были закрыты. Во всей Российской Федерации из более 10 десятка крупных объединений создали 600 мелких предприятий. Все это было сделано для того, чтобы прибрать своим рукам золотодобывающую отрасль. Что не допустили алмазники во главе Вячеслава Анатольевича. Если вот после закрытия, после 96 года, в 98 году у нас в республике самый низкий показатель по добыче золота было. Оно дошло до 11 тонн в год. И потребовалось в республике Саха 2 десятилетия. В 2017 году достиг, добыто было 32,5 тонны золота в республике. Я вот иногда так, оглядываясь назад, думаю так, а если бы нашу нежданку, тоже Кулар, золото и там прочее, не закрыли бы в 96 году, за 2 десятилетия наши отечественные якутские компании, будь это предприятие Якутзолото, они бы все равно, наверное, достигли тех рубежей, которые на сегодняшний день достигли, вахта, достигают вахтовым методом пришлые, скажем, тот же полиметалл и так далее. Вот в чем загвоздка и беда тех лет, когда волевые, когда у руля не стояли волевые, грамотные руководители, которые отстаивали бы интересы своей отрасли. Конечно, на примере этой книги, на примере главных его героев надо учить, и тем более очень отрадно то, что оно вышло на якутском языке для обширного чтения народа Саха, которая должна знать своих героев, должна знать те богатства, которые находятся, и должна знать, какими усилиями все это отстояли и продолжает работать наше главное предприятие, как Алроса. Руля, который, еще раз повторяю, стоял наш земляк, уроженец Томпонского района, Вячеслав Анатольевич Штыров. Спасибо. Чэ, билигин тылы арата Прокопьев Владимир Михайлович. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Вот, үрдәш үчүгэй истиҥ кэпсэтии буоларыттан астынабын. Маннык кэнтиэхпин баҕарабын. Бастакытынан Бу биһиги республикабыт революция кэмиттэн хаҕалаан бүтэһик сүүс сылга быстах кэмҥэ гражданскай сэрии кэмигэр уонна Аҕа дойду сэриитин кэмигэр кэлэн атын сиртэн кэлэн салайбыт халайааччылартан ураты бу республика халайааччылара үрдээх элбэх кылааты киллэрбиттэрэ. Ол онтон биир саамай чаҕылхайдара биллэн турар Вячеслав Анатольевич Устуруоп буолар, онон мин кини салалтатынан үлэлээбит кэмиэ үрдээҕин киэн туттабын уонна махтанабын. Иккиэнэн буоллаҕына, Вячеслав Анатольевич үлэлээбит кэмнэригэр бу биһиги республикабыт инники уһун кэмнээҕи сайдыытын оҥкуллара охсуллубуттара. Ол ити стратегияны да ылан көрүҥ, сүүрбэ стратегия бу практически бүгүн олоххо киирэн турар салаа. Ол экономика саҥа салаалар кэлэн үп-харчы киирээһинэ олох атын чыҥха хайысхаланна. Ол туһунан Юрий Михайлович бэйэтэ этиэ дии саныыбын. Вот мин бэрт кылгастык биир түгэҥҥэ эрэ тохтоон баран кини республиканы аһаларбыт кэмигэр баай-дуол боппуруостарынан дьарыктаммыт буолан, хомойуох иһин саха норуотугар сыыһа өйдөбүллэр иҥэ сылдьаллар. Ону ити кылгас соҕустук бөтүллээбит киһи быһыытынан быһааран биэриэхпин уонна чопчулуохум баҕарабын. Бу Тоҕуһун сылларга модун судаарыстыба эстибитин кэннэ 1991 сыллаахха оччотооҕу өссө РСФСР Верховнай Сэбиэтэ 30-20 нүмердээх үрдээх күүстээх уураах таһаарбыта. Бу уураах туох ис хоһоонноох этэй? Бу уураах ис хоһооно диэн федеральнай киин уонна субъектар баайдарын-дуолларын хайдах үллэстиэхтээхтэрий? Ханнык хайысхалаах салаалар ханна барыахтаахтарын туһунан чопчутук чуолкайдык суруллубут уураах. Өссө да бу хатылаан этэбин, Российская Федерация оччотооҕута РСФСР Верховнай Сэбиэтин уурааҕа. Бу дөкүмүөн тоҕус дьалхааннаах ылларга аанньа үлэлээбэтэҕэ. Онтон билэги курдук 2 сылтан балаһыанньа уларыйан күүстээх халалта кэлэн дойдуга кэлэн кииннээһин үлэтэ күүһүрбүтэ. Ол кэмигэр оруобуна Вячеслав Анатольевич республика президенин быһыытынан үлэлиир кэмигэр оччотооҕу дойдубут кииниттэн үрдээх күүстээх суостаах хамаандалар кэлбиттэрэ. Байгытын долгутун бу биһиэхэ эрэ буолбакка, Россия бары субъектарыгар хамаанда кэлэн бары сүрдээх түргэнник бу федеральнай кииҥҥэ сөп түбэһиэхтээх баайдарын туллун төннөрбүттэрэ. Онно ханна киирсэрий? Сир баайынан дьарыктанар тэрилтэлэр, транспорт, сибээс, оборуонаҕа куттал уокка сыһыаннаах баай-дуол барыта бу федеральнай киин бас билиитэ. Бас билиитэ. Субъект бас билиитэ бэрт туһана суох. Тыа хаһаайыстыбата кыра атах-бытах тэрилтэ эрэ бу субъектар бас билиилэрэ билиилэрин быһыытынан бу уураахха сурулла сылдьар. Ону Вячеслав Анатольевич сөбүлэспэккэ уһун киэҥ унньуктаах хаста устата барбыт улахан киирсии буолбут. Бүтэһигэр оччотооҕу Россия Верховнай Суутун уурааҕа бэлэмнэммитэ. Бу уурааҕын быһыытынан биһиги баайбыт, тылбыт, алгысабыт, Якутугарбыт, Саха телекоммут, Аркымпыбыт, Муорпут, эн курдук тэрилтэлэрбит босхо федеральнай бассейга төннүөхтээхтэр этэ. Босхо. Ону Вячеслав Анатольевич дакаастаан, Бу тоҕус дьалхааннаах сылларга бу тэрилтэлэр биһиги республика быһыытынан көмөлөһөммүт, өйөөммүт, тыыннаах хаалларбыппыт. Онон биһиги кылааттаахпыт диэн туран, оччоҕуна мировой сөбүлэһиитэ баттаһыахха диэн этии киллэрбит. Бу мировой сөбүлэһии хас да сыл быһа дьүүллэһиллэн 2006 сыллаахха баттаммытын түмүгэр республика барыстаах хаалбыт. Бу Якутугали босхо киин былааска биэрбэккэ атыылаан, бу харчытын республика наадатыгар, республика инфраструктура сайдыытыгар, тимир суолугар, газификацияҕа, суол институтугар курдук хайысхаҕа барыахтаах диэн сөбүлэһии түһэрсиллибитэ. Ол түмүгэр биэһэн тахха миллиард солкуобай сууммалаах үп кэлэн, бу үбүнэн республика бэйэтин кыһалҕатын Ити энергетика буоллун, газификация, тимир буоллун, суол тутуутун курдук улахан наадалаах боппуруостары быһаарбыта. Оннук буолбатах ол үстэл хатылаан этиэм этэ. Бу баай-дуол буор босхо баран төннөн республика биир да копейка туга да барыахтаах. Ол ону итиспиккиинэн Павел Анатольевич Иккиһинэн, оччотооҕу хомойуох иһин биһи дьоммут эмиэ ситэ өйдөөбөтөх түгэннэрэ диэн бу федеральнай бас билиигэ кэккэ объектарбытын биэрбиппит. Ити Вячеслав Анатольевич бу мировой сөбүлэһиигэ иэбаттаһыыга биир условиебытынан туруорбутунан билиҥҥи сылуфур кутай буу. Ыллааҕы оскуота уонна миллиард холкуой. Ити аэропорты севера ФКУ. Ол түмүгэр федеральнай бас билиигэ киирэн билигин сылга уонунан миллиардаах үлэ ити портары тутууга бара турар. 16 сүүрбэччэ порт оҥоһуллуохтаах. Сууматынан уонунан миллиардаах. Бүлүү суола. Бэл онно өйдүүбүт оччотооҕу кэмҥэ сорох өйдөөбөт дьоннор бу строй бэл суолбутун туохха биэрдэ диэн федеральнай бас билиигэ биэрдэ диэн улахан туох таһаара сылдьыбыттара. Элбэх айдааны-куйдааны. Ол түмүгэ тугуй бүгүн биһиги Бүлүүбүт суолугар уонна миллиард холкуоҕа хаччы көбүллэр. Муоста бөҕөтө тутуллан, суол оҥоһуллан, бу Саха сирин арҕаа уонна киин өттө холбонор кыахтанна. Онон тимин кылгатан этиэм этэ, ити Ислам Анатольевич киэҥ, дириҥ уонна ыраах көрүүтэ Биһиги республикабыт сайдыытыгар билигин даҕаны, өссө инникитин даҕаны улахан туһаны уонна кыаҕы биэриэҕэ. Мин оттон түмүкпэр этиэм этэ бу авторга да үчүгэйдик тылбаастаабыт Павел Романовичка, Маргарита Сергеевна уонна Дмитрий Францискович улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу кинигэ сахалыы тылларынан тахсыбыта биһиги норуоппут дьиҥ хартыынаны билэригэр улаханнык туһалыа диэммин эрэнэбин. Кэммит чааспыт бүтэн эрэр, онон Юрий Михайлович Дамирнай киһитэ Саха сирин үбүн-харчытын бүтүннүүтүн салайсар үп бюджет комитетин салайааччыта Ил Түмэҥҥэ Пожалуйста, Юрий Михайлович, Үтүө күнүнэн. Кинигэни сыаналаан дьоҥҥо-сэргэҕэ санааҕын тириэрт. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу мунньах кыттыылаахтара уоннаттан мин улаханнык убаастыыр дьоммун бары бииргэ көрөммүн улаханнык үөрэн олоробун Москваттан да буоллар. Мин бастатан туран тиэмэтэ бу соторутааҕыта НВК-ҕа бу Мирнэй Мирнэйгэ тиийэн саха оҕолоро алмаас бу промышленноһыгар ханна үлэлээбиттэн туһунан сахалыы киинэ тахсыбыта. Мин ону эмиэ бэйэм улаханнык астына, дьиэ кэргэним бары астына көрдүлэр, бастатан туран били билэр бөһүөлэктэрбит ааттара Чернышевскайтан ким эрэ кэлэн Миинэгэ ол били былыргы тапталын кытта көрсүһүүтэ эҥинэ үчүгэй баардык көстөр. Итини би мин санаабар бу нэһилиэнньэ наһаа үчүгэйдик ылынар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ бу Миинэй туһунан наһаа элбэх бу литератураҕа даҕаны, киинэҕэ даҕаны улахан кэпсэтиилэр мин өйдүүрбүн сахалыы дьоҥҥо тиийимтиэ айымньылар суохтар диэххэ наада. Ону бу билигин дьоҥҥо көрдөрөн, дьоҥҥо иһитиннэрэр ровно сөп дии саныыбын. Оны тэҥэттэн бу кинигэ таҕыста. Мин бастакы нууччалыы кинигэтин бэккэ аахпытым. Төннөн кэлэ-кэлэбин хастара төхтүрүйэн диэххэ дуу. Тан били этэргэ дылы сорох дьоннор ааттарын токкуйдуу сатаан сырайдарын моһуоннарынан билэн арааһа кини быһыылаах диэн иһин бартын өйдөөн Онон баран бу сахалыы кинигэ тахтыа диэн мин хайдах эрэ өйбөр санаабар суох этэ. Мин бэйэм били чугас сылдьыбыт киһи быһыытынан бу АЛРОСА тэриллиитин чугас сылдьыбыт киһи быһыытынан үксүн примерно билэр боппуруостарбын кинигэҕэ суруллар. Онтон бу сахалыы тахтыбытын үнүрүүн бу бэйэбит били кыра коллективинэн көрсүһэрбитигэр бастаан ыламмын Бастакы да страницалартан хайдах эрэ буолуох сөпкө оҥоһуллубут кинигэ эбит диэн дьоҥҥо бу саха дьонугар тиийимтиэ кинигэ бөрүгүттэммит диэммин улаханнык дьиктиргии үөрэ-көтө аахпытым. Хомойуох иһин бу командировкалар дэлбэхтик үлэхамнас элбэх буолан бу хахалыат кинигэтин до конца бүтэһигэр дылы ааҕа иликпин. Мин санаабар олох үчүгэйдик суруллубут курдук тохкуйдаатым. Дьиҥинэн холобур этэр буоллахха, биһи хаһан баҕарар бу производствоҕа үлэлии сылдьан, билигин да бу политикаҕа үлэлии сылдьан киһи өйдөөбөт моменнара, түгэннэрэ элбэх буолаллар. Ону куруук этэр этибит. Бу хаһан эрэ дьэ бу хаһан эрэ кэпсиэхтэрэ дьиҥин тугун били тоҕу маннык буолбутай диэн холобура араастаан бары киһи ырытар булаһа тыаһа тыараһа оннук атыыласпыттара буолуо арааһа бэйэтигэр туһаммыта буолуо диэн онно это биһи куруук этэбит бу хаһан эрэ кыдьыга тахсыа диэн. Онон бу уонна били мемуары олох кыдьыбыт дьоннор суруйаллар. Мин саныырбар бу мемуарга майгыннатабын, тоҕо диэтэххэ Вячеслав Анатольевич билигин даҕаны кыахтаах, доруобуйалаах, үлэлии-хамныы сылдьар киһи. Мин анаабар сөпкө дьаһаммыт диэн этэбин, тоҕо диэтэххэ бу Билигин АЛРОСА тур билиҥҥи АЛРОСА туруга бу урукку хайдах АЛРОСА тэриллибитин кытта олох күүстээх сыһыаннаах дии саныыбын. Оттон билигин үлэлии олорор салайааччылар кэлин сорохтор баар бу кинигэни улаханнык сөбүлэспэттэрэ буолуо. Ол гынан баран биһиги бу бэйэбит бииргэ үлэлиир дьоннор мин улаханнык киэҥник өйдүүбүт уонна дьоҥҥо тиэрдиэхтээхпит диэн. Ол иһин бу кинигэ ыһыалаһааччыта бу боростой дьоҥҥо Бу АЛРОСА хайдах тэриллибитэй, хайдах боростуойа суох түгэннэри ааспыттарын дьон билиэхтээх диэн. Бу дьиҥинэн урут сэкириэт курдук буолар билигин бу аһаҕастык кэпсэнэрэ уруобуна сөп дии саныыбын уонна бу саха киһитэ холобура мин санаабар билигин билиҥҥи да балаһыанньаҕа нуучалыы кинигэни улаханнык киэн буола халыҥ баай кинигэни кыайан аахпата буолуо. Бу Дмитрий Федосеевич халыҥ кинигэлэри уһуруйа үөрэммит киһи итини мен холобура бэйэм олох ийэбин кытта ийэбэр дааҕын биэрэрим билигин даҕаны ол иһин бу халыҥ да буолбутун иһин хахалар улаханнык интэриэһиргиэхтэрэ диэн мен хайдах эрэ бу саныыбын. Онон бу уруок бириэмэтигэр тахтыбыт кинигэ диэн сыаналыыбын. Манна бу дьоҥҥо тиийимтиэ бады суруллубут диэн мин сыаналаан турабын. Онон онон бу холобура ити документальнай кинигэни эмиэ киһи бэйдиэ киһи кыайан аахпат билигин билиҥҥи да кэмҥэ. Онно бу художественнай өттүнэн тыла киирбиттэрэ ровно бу автор Щепоткин дьоҥҥо ровно хөп курдук билигин киһи били этэргэ дылы детективнай романнары ааҕарыгар майгыннаттахха холобура ити кырдьык детективин элбэх итинник түгэннэрдээх холобура детективка холоон диэххэ. Онно тон мин этиэм этэ бу Вячеслав Анатольевич дьиҥнээх күүстээх салайааччы, хомойуох иһин бу нэһилиэнньэҕэ атын өйдөбүллэр эмиэ бааллар. Биһиги биһиги бэйэбит тобуруйбут буолуо, бииргэ үлэлээбит дьоннор, бу биир кэмҥэ үлэлээбит дьоннор итини тиэрдибэппититтэн ис иһин. Онон бу кинигэни кинигэннэн чиэрэс, холобура кинигэ тахтыытынан чиэрэс, бу бүгүҥҥү көстүүһүү даҕаны холобура итиннэ сыһыаннаах дии саныыбын. Дьоҥҥо тиийиэхтээх, кырдьык көстүөхтээх, кырдьык тахсыахтаах, кырдьыгы дьон билиэхтээх диэн. Ону мин бу Вячеслав Анатольевиһы олох чугастык билбэт киһим гынан баран бириэмэтигэр үлэлээбиппит. Мин Айхалга главалы олордохпуна Бүлүү гээһигэр директорынан аныыргар олох тус бэйэтэ кэлэн анаабыта Бүлүү гээһигэр. Онно мин улаханнык сөҕө санаабытым, миигин билэр киһи эбит диэммин, сыаналаабыттар диэммин. Кини мин кинини бу Семен Хахарович Барыһовы кытта тэҥнээн көрөбүн. Оттон ханнык баҕарар халайааччы бэйэтин кэмигэр холобура үлэлээн бэйэтэ сыыһалаах, хайысхалаах, только ол бэйэтин бириэмэтигэр кини сыаналаныахтаах диэн өйдүүбүн. Ол тэҥнээн көрөөһүн холобура сыыһалардаах буолуон сөп, тоҕо диэтэххэ условиялар олох условията олох атын буолар. Ол гынан баран уопсай бу производствоны тэрийээһини, промышленнай тэрийээһини тэҥниир буоллахха, бу Вячеслав Анатольевич Семен Хахарович Барыыһап үлэлээбит үлэтин халҕааччы курдук көрдүм. Тоҕо диэтэххэ, Семен Хахарович туох баар бу билигин үлэлиир олорор промышленность, көмүс буоллун, алмаас буоллун, энергетика буоллун, тааһы таас чоҕу хостооһун буоллун, барытыгар олох прямой сыһыаннаах киһи, кини бэйэтэ сүүрэн-көтөн, этэргэ дылы үүрүллэн тахха-тахха аанын төттөрү тахха-тахха түннүгүнэн киирэн элбэх боппуруоһу быһаарсыбыт киһи улахан холобура кабинеттарга биһиги билэбит хайдахтаах курдук күүстээх тыллары партия союзнай партия пленумугар этэн этэн ааспытын бу дигинэн хака иһэрэ күүскэ хайдыахтааҕын бу мэһэйдиир. Холобура, дьон элбэх диэн ол билигин даҕаны миһан аабар олох актуальнай, итинник эмиэ холобура хайысхалар билигин даҕаны олоххо холобура көстөллөр. Ону бу Вячеслав Анатольевич холобура итини халҕаан бу 20-20 диэн ити былааны хайдахтаах турдук диэн Россия правительство иннигэр буквально 15 мүнүүтэ иһигэр барытын арыйан кэпсээбитэ олох билигин даҕаны олох һөҕөбүн хайдах бу кылгас бириэмэ иһигэр бу былааны кэпсээбитин хайдах правительство чилиэттэрин сөхтөрбүтүн билигин даҕаны бу харахпар көстөр итинник талааннаах игинантан үлэтэ-хамнаһа олох күүскэ сыаналаныахтаах диэн ол иһин бу холобура Семен Захарович ханаан тураммын бу Вячеслав Анатольевич бу Семен Захарович туһунан холобура этэн турар нуучалыы холобура Семен Захарович имел смелый характер и личное мужество диэн. Бу бу тыллары Михан Вячеслав Анатольевич бэйэтигэр инаныахтаах. Ити дьахайдаах хамсааһыннаах кэмнэргэ итинник бэйэтэ күүстээх санаалаах буолан сыалын хадааччарын холоро хитэн быыһыга мен билигин бүддүөтэ халайан олорор киһи быһыытынан этиэхпин наада. Билиҥҥи бүддүөппүт базата барыта бу Хемен Хасарович Барыһап уонна бу Вячеслав Анатольевич оҥорбут улахан былааннарын туолааһынынан хибээстээн холобура биһиги билигин бүддүөппүтүн үчүгэй баазалаах, күүстээх айдыылаах диэн сыаналыыбыт. Онон бу Вячеслав Анатольевич туһунан, Семен Захарович туһунан дьыккыр-дьыктар билигин таххыахтаахтар, дьоҥҥо кэпсэниэхтээхтэр. Диэн бу хаха дьонугар хахалыы кэпсэниэхтээх. Онон бу киликкэ тахпытыттан мин улаханнык үөрэн олоробун уонна бу мин санаабар тыа дьоно улаханнык сэргиэхтэрэ, сыаналыахтара уонна санаалара оноолоро уларыйан билиҥҥи кэмҥэ ити оннук маннык үлбэйэ кэпсээһиннэр хотя бы бу АЛРОСА туһунан, оттон бу Вячеслав Иванович туһунан уларыйан, сөптөөх хайысханан барыахтарын эрдэ саныыбын. Махтал. Махтал, Юрий Михайлович, үтүө санаан үчүгэй тылларын иһин, уонна кинигэ туһунан. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Кэлэн кыттыбыт дьоннорго барыгытыгар махтал. Бу кинигэни онтон ааҕан кинини Бу ити кини ис хоһоонугар хоһоонун сөбүлээн дьон кыттан барда уонна оттон биһиги Саха сирин ааҕааччыларын, Саха сирин библиотекаларын бу кинигэни туохха киэҥ эйгэҕэ дьоҥҥо таһаарарга тириэрдэргэ кэпсиэхтэрэ диэн мин дириҥник эрэнэбин. Уонна өссө биир туһанан этиэххэ наадалаах бу кинигэ бары тыа библиотекаларыгар тиийдэхтэринэ саха дьоно ааҕыахтара наада. Уонна оттон саамай бу Павел Романовичка мин махтаныахпын баҕарабын. Бүгүҥҥү хайхалы барытын иһиттин. Ити мэнээх дьону хайхаабат син өйдөрө хаалыннаралары дириҥээбит уонна көрүүлэрэ улахан туох киэҥ дьоннор этэн бардылар бу кинигэни уонна ити ааҕыллыыта чэпчэки диэн. Онон дьэ мин эйигиттэн аны Джек Лондон романнарын тылбаастыырын кэтэһэбин. Оттон ол кинигэни саха дьоно интэриэһиргиэхтээхтэр. Биһиги бу кинигэ эпилогуттан аҕыйах тылынан мин түмүктүүбүн. Билиҥҥи биһиги үйэбит олорор кэммит уларыйан иһэр. Кини күнтэн күн бэйэтин олох дьиннээх сирэйин хараҕын дьэ көрөн иһэбит. Холобур манна этиллэринэн бу туох диэн хаччы таҥаралаах дойдуга олорор буоллубут. Ол хаччы таҥаралаах дойдуга олорор дьон быһыытынан биһиги кини сүүрүгүн, кини уопсастыба хамсатар оруолун уларытар күүһү булар кыахтаах салайааччылар биһиги норуоппутугар баар буолуохтарын баҕарабыт. Ол иһин Саха сирин тулхадыйбат санаалаах патриота Вячеслав Штыров хабыр хапсыһыыларын туһунан Бу айымньыга баар баарын ааҕыаҕын диэн мин эһигини ыҥырабын. Кинигэ эһиэхэ толору өйдөбүлү биэриэ диэн уонна ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Кэлэн кыттыбыт дьоҥҥо барыгытыгар махтал. Саха национальнай библиотеката бу презентацияны тэрийбитигэр махтал. Уонна оттон сотору кэминэн кини YouTube ханаалга эмиэ тахсыаҕа. Ол таҕыстаҕына эмиэ көрөргүтүгэр баҕарабын. Барыгытыгар махтал, дьоллоох-оргулаах буоллун. Эһиэхэ олоххут бары үтүө эрэ хараҕынан көрдүн.